casera del mundo. Voy a traer más. Está bien. Eso es nuestra fogata, pero ahorita Luis traerá más. Fogata casera. Bueno, voy a dejar pausa. Ay, perdón. Ok. Por el momento ya tenemos más hojas. Y para el momento Luis va a prender un nuevo. Y esas son las cebollitas, mis amigos. No, creo que tenemos que hacer un refuerzo para que no se salgan. Sí. Agarra de estos. A ver. Estos ladrillos. No. No, pero así cortados no. A ver. Ahora ya tenemos el refuerzo. Sobraron unas cuantas. Para que prenda. Oh, bestia. Me he quemado. Les parece que lo deben hacer con adultos, niñas. No, trae cohetes. No hay que traer cohetes. Está bien. ¡Oh! Hubiéramos guardado una bomba. No, ay, no manches, sí es cierto. Antes teníamos unas bombas, miren, ahí están las artes de las bombas. Pero eran unas bombas de humo. A ver, Hey, ¿y si? ¿de qué? ¿Y si? Ay, no, ya la trompas. Ahorita le sacamos Sí. la pólvora. La ponemos ahí. Para que prenda. Vale. Tráete más hojas para que prendan. Está bien. Le hemos vuelto. Y ya mientras hablábamos, digamos que estamos pensando si sale mal, traemos un vaso de agua. Por eso traigan un adulto cerca y es por eso que no son como nosotros. Ok. Y ahí ponemos la otra cebollita. Muchas cebollitas porque esto sí truena. Y con dos, como lo vimos, no nos falta. Nos falta. Listo. A la una y a las dos corremos, ¿eh? Entonces, haciéndolo bien. ¡Oh, caray! Ahí está, ya salió. ¿Qué pasó? ¡Ah, qué demonios! Acerqué la cámara, no crean que estoy cerca, ¿eh? A ver, no, hay que ir por papel para que prenda. Está bien. Bien. Sí. Nos vemos. ¿Y cómo de que no? Ya volvemos. De allá, ¿no? ¿Cómo? Tráete carbón del asadero de allá. Está bien. Otra vez nos vemos más al rato. Y miércoles, me equivoqué. Chicos, y ahora, miércoles. Perdón, se me cayó el celular. Ahí está la tapa, dejen que se la pongo. Ahorita vuelvo. Ahí está, ya volví. Ya no tengo ya tengo la tapa, está puesta. Y sí, se me rompió el celular, pero no era de hoy. Era de hace rato. Ahora sí ya funcionó. Aquí tengo más carbón, por si no funciona. Para que prenda. Wow. ¿Le echo más? Sí. Está bien. Ya se cayó. De por sí ya se había quemado todo. A ver. Así. No manches. Ahí estamos ya. Ten cuidado. Eso.
Parece que estabas intentando apagar el fuego más que prender fuego. Oye, aquí ponemos nuestras carnes, ¿no? Ay, por Dios. No, tenemos que traer más papel. Ah, sí, es cierto. Hay papel en la mesa. No, yo pensé que era una rata. Bueno, chicos, mientras regresa Luis, desde ahora les diré que hagan lo clásico. Y les diré qué es lo clásico. Lo clásico es que dejen like, que se suscriban si les gusta el canal. Obviamente dejen like si les gusta el video. También que activen la campanita para enterarse de todas las notificaciones. Y... no manches, vean este insecto. Y esta cochinilla. Pero más, concentrémonos desde ahora en este insecto. Veamos el insecto. ¿Qué hace ese insecto? Oh, miércoles. Quítate de ahí. ¿Qué eres tú? ¿Se está haciendo muerto? Oye, amiga, te vi moverte, así que no va a funcionar. ¡Ya mira, Luis! Y mira, aquí venía un insecto. Yo sé lo que ahí se parece y se hace el muerto cuando ya lo vi. Bueno, vamos a echar papel. Recuerden, supervisión de un adulto. No sé si lo dije bien, pero me refería a que tienen que tener cuidado y que tienen que tener el precio de un adulto o que un adulto lo haga. O que tengan un adulto cerca. Wow, wow, wow. Esa es nuestra hermosa fogata. Miren. Si no tienes que con... ay, por Dios. Tráete la bandeja. La que estaba en la... de esta para poner las carnes. Ah, ya sí. Ahorita vuelvo. Ya No, vuelvo. voy yo. Ah, ok. Gracias, Luis. Okay. Aquí está nuestra... aquí ya se apagó, así que... miren ese papel, aquí está. Ok, chicos, entonces ya saben. Si no saben, si tienen miedo de que no puedan hacer una fogata, ya saben. Tráiganse carbón, o seguramente en el campamento, si van a un campamento habrá carbón. Tráiganse hojas, y usen plantitas así, plantas muertas o como sea. Encendedor y si quieren, la parte de su parrilla. Y que le presten algo para taparlo, para que no se haga tanto. Y que hagan esto para alrededor, para que no se les haga. Y que si quieren hacer cohetes, pues tengan cuidado. Se quemó, se quemó, se quemó. Ven, chicos, para eso usan la supervisión de un adulto. ¿Qué? Aquí tienes. ¿Le está lloviendo? Es que sentí una gota. Otra. Sí, ¿verdad? Está lloviendo. Y él prendió. Pon la tapa, porque le está cayendo agua. Para que no. Ya voy. Muchas hojas. Ahorita que recuerdo. Nos vemos más al rato. Ay, perdón. ¿La ven? Es hermosa, ¿verdad? Bueno, ya, adiós. Bueno, nos vemos al rato. Hemos vuelto, pero Luis está siguiendo buscando el papel. Pero, ¿qué les parece? Así se debe hacer, por si una fogata casera. Como ya dijimos, supervivencia de un adulto. Hermoso. ¿Qué pasó? Nada, pero ya llegaste. Tenemos un vaso de agua por si algo sale mal. Y No es un vaso de agua. Es un vaso con aceite. ¿qué?
Nuevamente, hablando con la experiencia de un adulto. Vas a prender fuego aquí. Vas a incendiar todo el lugar, ¿sabes? Por eso no lo hice allá en el otro lado. Porque si no está el gas. Ok, ahora le echaremos un... ¿Dónde está el último? Ay. Es la lluvia. Tápalo, tápalo, tápalo antes de que le llegue la lluvia. Ahí está. Que prende chido. Entre nosotros. Trae un vaso con agua. Ok. Este es el vaso de agua. No, no es cierto. Ya está sirviendo. Tráete el jamón y tráete todo. Para hacer nuestra carnita asada. Está lloviendo. Quiero que apagaste el fuego. No, ese es aceite. Sí. Yo creo que no estás en eso. Ahora tápalo antes de que llegue la lluvia. No, tráete un vaso de agua. No, tenemos que apagarlo. Esto no tiene agua y además era refresco. No, déjame apagarlo. ¡Corre! Bueno, chicos, este probablemente será el fin. Ándale. Bueno, esto ha sido todo. Diría que Luis diga adiós, pero como ya vieron, se fue y está pidiendo agua. Pero bueno. Aquí viene. Bestia. Ok. Hagámoslo. No. Ah. Pensé que querías, o sea, dices que... ¿Qué haces? Ah, ya, un insecto. ¿Qué? El último te moriste. Los achicharra al segundo. No. No tienes corazón. Sigue vivo. ¿Quién sabe qué sea? Si ustedes saben qué insecto es este, nos lo dicen. Y así va nuestra fogata todavía. Como dijimos, pues está lloviendo. Y ese no se apagó. No. Ya está caliente. Tenemos que... No manches, es cierto. Bueno, no tanto, pero sí está caliente. Ay, no manches, sigue vivo. Pero ya se le achicharraron las patas. Muérete. Es... Lo que te mereces. No se merece. ¡Soy yo! Huele... ¿Esa es orina? ¿Qué? No sé si te lo vean, pero tiene orina, más o menos. ¿En dónde? No sé, pero es una planta. ¿Cuál orina? Ahí, mira. Ahí, en la patita. No es orina. Se quemó el mes otra vez. No sabes cómo se siente ese. Sí, de niña me pasó también. Hay que echarle aceite. Ya no tiene, ¿sí? Sí, sí, echó, sí, echó. Y el encendedor. No, trae más papel. ¿Qué? Solamente inténtalo y si no, ya. Pues ya traigo más papel.
Quitamos la olla. Bien. Creo que se va a prender. Bueno, esto ha sido todo. Espero hayan aprendido algo. 1. Tengan cuidado con los encendedores. 2. Tienen que, tener la supervisión de un adulto. Y 3. Tengan precaución. Ahora sí, hasta el próximo día. Adiós. Adiós. Correr.